Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов ертсе пынипе тӗп редактор кунӗ иртрӗ. Ун ӗҫне республикӑри тата районсенчи хаҫатсен тӗп редакторӗсем хутшӑнчӗҫ. Тӗлпулу хаваслӑ самантран пуҫланчӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацин министрӗ Александр Иванов Хисеп хучӗсемпе, Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче наци телевиденийӗн режиссерӗ Екатерина Лапина, Расиль Мухаметов оператор, Елизавета Зайцева редактор тата Тӑван радио продюсерӗ Надежда Андреева. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн директор ҫумӗ Маргарита Гартфельдер республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне тивӗҫрӗ. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче паян ҫӗр-ҫӗр ҫын тӑрӑшать. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Уява пухӑннисене хӑйсене шанса панӑ ӗҫе малашне те чыслӑн пурнӑҫлама, республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма ӑнӑҫу сунчӗҫ. Редактор кунӗнче тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Хаҫат дизайнӗ, вӗсене лайӑхлатмалли мелсем, чун апачӗн тиражӗпе содержанийӗ пирки те анлӑ калаҫу пулчӗ.